นี้เข้าใจปะอันนี้เข้าใจไหมมีใครงงไหมถามได้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ defective เลยเนาะ defective ก็คือชิ้นงานที่เกิดข้อบกพร่องเนาะก็คือชิ้นงานนั้นมีข้อบกพร่องเลยจะต่างจาก defect เนาะ defect ก็คือชิ้นงานเนี้ยเกิด defect ประเภทไหนบ้างแต่ defective ก็คือชิ้นงานนี้คือเป็นของเสียเลยเกิด defect อย่างเช่น part number 1ก็คือ defective ก็คือ1โอเคมีใครงงไหมเอ่ยเข้าใจกันไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเรียกถามนะพาร์ทที่2 defective เท่ากับเท่าไหร่คะอิสรีค่ะฮัลโหลอยู่ไหมเอ่ยนะฮัลโหลทุกคนทันอยู่ไหมเอ่ยพาร์ททันครับโอเคพาร์ทที่2คือ defective เท่ากับเท่าไหร่คะโอเคก็เป็น1เนาะเพราะว่าเกิด defect เนาะเป็นของเสียเนาะโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนใส่ตามไปเลยนะคะแล้วก็พาร์ทที่3 defective ก็เป็น1เนาะแล้วพาร์ทที่4ก็คือไม่ได้เกิด defect อะไรก็เป็น0แล้วก็พาร์ทที่5ก็เป็น1เนาะเพราะว่าเกิด defect อันนี้ทันไหมเอ่ยทันกันอยู่ใช่ไหมโอเคมีใครไม่ทันไหมคะอันนี้ทันกันอยู่ใช่ไหมคะทันครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปคำนวณค่า DPU กันนะคะก็คือ defect per unit ก็คือจะเท่ากับจำนวน number of defect นะคะก็คือ sum แล้วก็หารด้วย part number หารด้วยจำนวน part นะคะในที่นี้ก็คือ5เท่ากับ 1.2 ทันไหมคะมีใครไม่ทันไหมหา defect per unit นะคะก็คือผลรวมทั้งหมดของ number of defect หารด้วยจำนวน part ทันไหมคะอิสรีทันไหมเอ่ยไม่มีใครตอบโอเคทุกคนคำนวณเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ทำตามอยู่ใช่ไหมต่อไปจะคำนวณค่า DPMO นะคะก็คือ defect per million opportunity นะคะก็คือเท่ากับผลรวมก็ใส่สูตรซ้ำเนาะแล้วก็ผลรวมของ number of defect of ก็คือจำนวนที่เกิดขึ้นโอกาสที่เกิดขึ้นใน1 ล้านนะคะก็เป็น10 ยกกำลัง6อันนี้เป็นคูณแป๊บเขียนผิด
แล้วก็หารด้วยจำนวนที่จะเกิด defect ประเภทต่างๆก็คือพาร์ทจำนวนพาร์ท5คูณ defect type นะคะในที่นี้ defect type เรามี4ประเภทเนาะก็คูณ4แล้วก็เท่ากับจะได้เท่ากับ300,000มีใครงงไหมคะอันนี้ทันไหมก็คือผลรวมโอเคก็คือผลรวมของจำนวน defect เนาะแล้วก็คูณด้วย10 กำลัง 6ก็คือ1 ล้านแล้วก็หารด้วยโอกาสที่จะเกิด defect ประเภทต่างๆในที่นี้เรามี defect 4 ประเภทแล้วก็มีจำนวนพาร์ทนี่5พาร์ทก็คือ5คูณ4ก็เท่ากับ20โอเคต่อไปหา defective rate ก็เท่ากับ sum แล้วก็จำนวน defective อันนี้แล้วก็หารด้วยจำนวนพาร์ทก็คือ5เท่ากับ 0.8 โอเคอันนี้ทุกคนทำเสร็จหรือยังคะมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมถามได้เดี๋ยวเราจะไปทำข้อ2กันต่อขอดูสูตร defective rate อีกทีได้ไหมคะได้ค่ะก็คือ sum ก็คือผลรวมของจำนวน defective เนาะในที่นี้ก็คือเท่ากับ4แล้วก็หารด้วยพาร์ทจำนวนพาร์ทก็คือ5ในที่นี้เท่ากับ 0.8 โอเคอันนี้ทันแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปข้อ2กันต่อเลยยังเป็นคำนวณอยู่เหมือนเดิมข้อ2ก็คือจะให้คำนวณ first time yield throughput yield final yield แล้วก็ row throughput yield แล้วก็ normalized yield โอเคเดี๋ยวเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเนาะ first time yield โอเค first time yield ก็คือจำนวนชิ้นงานเนาะ input จำนวนชิ้นงานที่เข้ามาใน process เนาะ input แล้วก็ลบด้วยจำนวนที่เป็น scrap นะคะแล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดเนาะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มข้อแรกกันก่อนอันแรกเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นอันนี้ก็เท่ากับ200 scrap ในข้อนี้ก็คือ5นะคะแล้วหารด้วยจำนวนชิ้นงานที่เข้ามาก็คือ200เท่ากับ 0.975อันนี้ทันไหมคะอันนี้ทันไหมfirst time yield ก็คือจำนวนชิ้นงานที่เข้ามาลบด้วยจำนวน scrap แล้วก็หารด้วยจำนวนชิ้นงานทั้งหมดโอเคต่อไปก็จะเหมือนเดิมเลยจำนวนชิ้นงานที่เข้ามาเมื่อกี้เป็น scrap ไปแล้ว5ใช่ไหมต่อไป input ของเราก็จะเป็นเหลือแค่195เนาะเมื่อกี้เป็น scrap ไป5แล้วก็คือ200ลบ5เท่ากับ195ต่อมาคิดต่อ process ที่2ก็จะเป็น195ลบ scrap ก็คือ10แล้วก็หาร195เนาะโอเคได้ไหมได้ไหมทุกคนได้เท่ากันไหมได้ครับ โอเคเดี๋ยวลองทำ2 อันที่เหลือนะเดี๋ยวจะถามว่าได้เท่าไหร่กันโอเคให้เวลาทำ1 นาทีเดี๋ยวจะเรียกถามเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรียกถามน้องณปกรณ์อันนี้ข้อนี้ได้เท่าไหร่คะอยู่ไหมเอ่ยณปกรณ์ ครับผม ข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ 1 ครับ โอเคได้1ถูกต้อง ก็คือ เป็น185ลบ0หาร185เท่ากับ1ทุกคนได้1ใช่ไหมโอเคเรียกถามอีกขอดูชื่อแป๊บค่ะข้อนี้ได้เท่าไหร่คะนรพัฒน์ค่ะ อยู่ไหมคะ 0.97297 ครับ ถูกต้องค่ะ 0.9729 ก็คือ ก็เป็น185เนาะลบ5หาร185โอเคค่ะ ทุกคนทันไหมคะ ได้เท่ากันเนาะเอาพูดสุดท้ายก็คือ185ลบ5เท่ากับ180ตรงนี้ อันนี้ทันไหมเอ่ย ทุกคนทันใช่ไหม First time you โอเค เดี๋ยวเราจะไปข้อ 2.2 ต่อก็คือ เราจะหา throughput yield กันนะคะ อันนี้เอาตัวที่หักตัวที่เป็น rework ออกด้วย ก็คือจะเป็นทำให้ดูก่อน โอเคเป็น input เข้ามา200ลบ rework ก็คือ15บวก scrap ก็คือ5โอเค เดี๋ยวทุกคนใส่ตามเลยนะคะหาร200เหมือนเดิมแค่บวกตัว rework เข้ามาเฉยๆก็จะได้ 0.9 โอเคอันนี้ทันไหมคะทุกคนหักตัว rework กับ scrap ก็จะเป็น200ลบ15บวก5หาร200โอเคค่ะทุกคนทันใช่ไหมค่ะงั้นไปข้อ2เลยเนาะก็ทำเหมือนเดิมเลย output ก็จะinput ก็จะเป็น195ใช่ไหมพอเราหัก scrap แล้ว5อันเนี่ยหักตัวแล้วก็หักตัว rework กับ scrap เหมือนเดิมก็คือ10บวก10หาร195โอเคอันนี้ทุกคนทันไหมคะเดี๋ยวข้อที่เหลืออีก2ข้อที่เหลือเดี๋ยวให้ลองทำให้เวลาทำ1 นาทีเดี๋ยวจะเรียกถามว่าได้เท่าไหร่ขอดูสูตรอีกทีนะครับ อันนี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมเลย input 195ก็มาจาก200ลบอันที่เป็น scrap ออกไปเนาะลบแค่อันที่เป็น scrap เดี๋ยว rework เดี๋ยวเราเอาซ่อมได้แต่ scrap เราต้องทิ้งไปเลยโอเคทันกันไหมเอ่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวขอเรียกถามนัดกมลอยู่ไหมคะนัดกมลข้อนี้เท่าไหร่คะอันนี้ได้เท่าไหร่คะ 0.973 ครับโอเคถูกต้องก็คือ185ลบกับ5 บวก 0เนาะ5 บวก 0ไม่ต้องใส่0ก็ได้โอเคหาร185โอเคถูกต้องค่ะโอเคข้อนี้สุพิชาอยู่ไหมคะสุพิชาข้อนี้ได้เท่าไหร่คะค่ะ0.865 ค่ะโอเคถูกต้องค่ะก็เป็น185ลบ20บวก5มันหายไปไหนเอ้า0.865โอเคค่ะโอเคโอเคค่ะทุกคนทันใช่ไหมต่อไปเราจะหาค่า final yield นะคะ final yield ก็คือเอา first time yield คูณกันทั้งหมดอะค่ะช่อง first time yield เนาะ0.975 คูณ 0.949 คูณ 1 คูณ 0.973 โอเคเดี๋ยวทุกคนลองคูณดูได้เท่าไหร่0.975 คูณนี้คูณนี้คูณนี้โอเคจะได้ 0.9 ทุกคนทันไหมคะเอาช่อง first time yield คูณกันทั้งหมดเลยจะเรียกว่า final yield โอเคส่วน row throughput yield ก็คือเอาช่อง throughput yield อะค่ะคูณกันทั้งหมดเลยแล้วก็กดเลยคูณได้ 0.679 ทุกคนทันอยู่ไหมคะ final yield คือเอาช่อง first time yield คูณกันทั้งหมดเลยแล้วก็ row throughput yield ก็คือเอา throughput yield คูณกันทั้งหมดเลยต่อไปเราจะหา normalize yield เนาะสูตรมันก็คือ root ของ throughput yield แล้วก็รากของจำนวน process อะค่ะเดี๋ยวทำให้ดูจะเข้าใจมากขึ้นก็คือสูตรก็คืออันนี้แล้วก็ throughput yield คูณกันทั้งหมดเหมือนเดิมใส่วงเล็บก่อนโอเคอย่างนี้คูณกันโอเคแล้วก็ทั้งหมดมันเป็นรูทเนาะก็คือ1/4ยกกำลัง1/4ก็คือมาจากจำนวน process จำนวน process ในที่นี้ก็คือเรามี4 process เนาะ
นับ1 2 3 4โอเคอันนี้เข้าใจไหมเอา throughput yield คูณกันทั้งหมดแล้วก็ยกกำลัง1ส่วนจำนวน process เท่ากับ 0.9709 อันนี้ทุกคนทันไหมคะช่องนี้ทันไหมเอ่ยทันอยู่ไหมใครไม่ทันบอกได้นะอันนี้สูตร normalize อยู่throughput ผลคูณของ throughput yield ทั้งหมดยกกำลังด้วย1ส่วนจำนวน process ซึ่งในที่นี้ก็คือเท่ากับ4โอเคทุกคนทันอยู่ใช่ไหมถ้าใครเสร็จแล้วเดี๋ยวทำข้อ3ได้เลยค่ะคำนวณเหมือนเดิมเลย first time yield throughput yield final yield row throughput yield normalize yield เดี๋ยวให้เวลาทำ5 นาทีก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะมาเรียกถามเนาะทำทุกข้อเลยเนาะเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้ค่ะโอเคค่ะทุกคนทำข้อ3ได้เลยค่ะให้เวลาทำ5 นาทีนะคะ
โอเคค่ะทุกคนทำเสร็จยังเอ่ยแป๊บโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคทุกคนทำเสร็จหรือยังเอ่ยโอเคเดี๋ยวมาดูว่าได้เท่ากันไหมนะทำให้ดูก่อนพวัตอยู่ไหมคะพวัตอยู่ไหมคะข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ0.97โอเคค่ะถูกต้องก็คือ195ลบ5หาร195โอเค0.974ครับสุภวิทย์ข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ 0.947ครับโอเคค่ะถูกต้อง0.947190โอเคเอาผลตรงนี้ก็เป็น190ลบ10เนาะเท่ากับ190throughput yield อันนี้กริดค่ะกริดอยู่ไหมคะอยู่ไหมเอ่ยข้อนี้ได้เท่าไหร่คะฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ยฮัลโหลค่ะกริดอยู่ไหมคะกริดอยู่ครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับได้ยินค่ะข้อนี้ได้เท่าไหร่คะคำนวณหรือยังยังไม่เสร็จครับอะไรนะคะเสียงมันขาดไปยังไม่เสร็จครับโอเคทำไปก่อนเนาะทำไปก่อนเดี๋ยวทำไปพร้อมกันก็ได้อันนี้กันโอเค220บวก5หาร200โอเคได้0.875ทุกคนได้เท่ากันไหมเอ่ยนันนภัทรค่ะ ข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ 0.897 ค่ะ โอเคถูกต้อง0.897ก็ใส่ไปเลยค่ะ195ลบ15บวก2015บวก5ได้20 195 0.897โอเคข้อต่อไปผลิตค่ะข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ0.868ครับโอเคถูกต้องค่ะก็เป็น190เนาะ
ลบกับ15บวก10โอเคต่อมาค่า final yield ก็คือเอา first time yield คูณกันเนาะจะถามดีกว่าทำให้ดีอิสรีค่ะ final yield ได้เท่าไหร่คะ ฮัลโหลค่ะ พอดีว่าเมื่อกี้เน็ตหลุดก็เลยยังไม่ได้ทำอะค่ะ อ๋อแต่ทันอยู่ไหมกำลังพยายามตามอยู่ค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามนะโอเคเดี๋ยว final yield ทำให้ดู final yield ก็คือผลคูณของ first time yield เนาะทั้งหมดเลยอันนี้มี3 process เนาะก็คูณกันเลยก็กดคูณกันเลยโอเคได้ 0.9 row throughput yield ทำให้ดี row throughput yield นับประกรณ์ค่ะนับประกรณ์อยู่ไหมคะ row throughput yield ได้เท่าไหร่คะ 0.682 ครับ ก็คูณกันเหมือนเดิมnormal light yield ค่ะนรพัฒน์ค่ะ อยู่ไหมคะ ได้เท่าไหร่คะ normal light yield 0.88 ครับ โอเคถูกต้อง ก็คือช่อง throughput yield คูณกันทั้งหมดเนาะก็โดย process 0.88 โอเคค่ะ ทุกคนทันไหมเอ่ย ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะโอเคโอเค ได้เท่ากันไหมคะทุกคน มีใครสงสัยตรงไหนไหม โอเค ไม่มี เดี๋ยวให้ทุกคนทำไปเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ต้องส่ง assignment นี้เนาะ ส่ง workshop นี้โอเค
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เบรก15 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอน10:25 นาทีค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำเวิร์กช็อปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อ 4 ข้อ 4 โอเคแบบแชร์หน้าจอก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อ 4 กันก่อน ข้อ 4 ก็คือเราจะให้เปรียบเทียบ process cap เนาะระหว่างข้อ 2 กับข้อ 3 โดยในที่นี้เนี่ยเราจะดูที่ค่า normalize yield เนาะก็คือข้อ 2 กับข้อ 3 ดูที่ค่า normalize yield ข้อ 2 กับข้อ 3 คือถ้าอันไหน normalize yield มากกว่าก็แสดงว่า process capability process นั้นนะดีกว่าก็คือให้สรุปไปเลยเราก็มาดูกันที่ข้อ 2 normalize yield ได้เท่าไหร่ 0.9 ใช่ไหมข้อ 3 ก็คือได้ 0.88 ใช่ไหมงั้นก็แสดงว่า process ในข้อ 2 ก็คือดีกว่าข้อ 3ก็สรุปแบบนี้โอเคทุกคนทันไหมสรุปลงไปเลยเนาะโอเคโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาทำข้อ 5 ข้อ 4 ทุกคนสรุปเสร็จแล้วใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเรามาทำข้อ 5 ข้อ 5 ก็จะเป็นเรื่อง process cap เหมือนกันก็คือจากข้อที่เราทำผ่านมาค่ะในข้อ 2 กับข้อ 3 เนาะพวก first time yield throughput yield normalize yield อะไรพวกเนี้ยมันเป็นตัวชี้วัดที่เป็น attribute data เนาะก็คือ attribute data ก็คือพวกใช้ด้วยการตรวจสอบด้วยสายตาพวก defect อะไรเงี้ยแต่ว่าสวัสดีค่ะทุกคนขอโทษที interrupt นิดนึงได้ยินเสียงอาจารย์ไหมคะอ๋อค่ะได้ยินแล้วค่ะอาจารย์ฮัลโหลค่ะอาจารย์ได้ยินแล้วค่ะไม่ตอบเหมือนเขาไม่ตอบอ่ะอาจจะไม่ได้ยินนะ อาจารย์ได้ยินไหมคะได้ยินแล้วค่ะอาจารย์ speaker นะ speaker โอเคใช่ได้ยิน ค่ะ อาจารย์ ฮัลโหลทุกคนคะขอโทษทีไม่ค่ะจังหวะนิดนึงได้ยินเสียงอาจารย์ไหมคะได้ยินค่ะอาจารย์ได้ยินไหมคะโอเคได้ยินนะแก้ปัญหาได้แล้วจ้ะโอเคค่ะงั้นแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่สอนไปก่อนค่ะอ๋อได้ค่ะอาจารย์ได้ค่ะค่ะโอเคพูดถึงไหนละลืมพวกที่เราทำเมื่อข้อ 2 ข้อ 3จะเป็นตัวชี้วัดที่เป็น attribute data เนาะพวกตรวจสอบด้วยสายตาพวก defect อะไรเงี้ยแต่ในข้อ 5 เนี่ยที่เรากำลังจะทำเนี่ยจะเป็นใช้กับพวก variable data เนาะพวกค่าที่เป็นตัวเลขความยาวความสั้นความยาว diameter อะไรพวกเนี้ยเนาะค่าที่เป็นตัวเลขจะเป็นตัวชี้วัดที่เป็นสำหรับ variable data อะไรอย่างนี้ซึ่งเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะดูเทียบพวกตัวชี้วัดพวกนี้เราจะดูว่าค่าเนี้ยมีน่ะมัน on target ไหมตามที่เราต้องการหรือเปล่าแล้วก็ค่าพวก sigma หรือ variation เนี่ยเมื่อเทียบกับ tolerance เนี่ยผ่านไหมเป็นยังไงบ้างซึ่งในการประเมิน process cap เนี่ยของ variable data เนี่ยในการเก็บข้อมูลเนี่ยก็คือจะมี2 assumption ด้วยกันก็คือ1 process เราต้องนิ่งเนาะ process เราก็ต้อง in control ก่อนเราถึงจะประเมิน process cap ได้แล้วก็2เนี่ย data ที่เรานำมาใช้วิเคราะห์ process cap เนี่ยจะต้องมีการแจกแจงแบบ normal โอเคพวกตัวชี้วัดสำหรับ variable data เนาะก็จะมีอยู่4ตัวด้วยกันก็คือ CP CPK PP แล้วก็ PPK นะคะ
โอเคซึ่งพวกตัวชี้วัดเหล่านี้เราจะมีเกณฑ์อยู่เนาะก็คือในการวิเคราะห์เนี่ยพวกค่าพวกเนี้ยจะต้องมากกว่า 1.33 เนาะถึงจะผ่านเกณฑ์ถึงจะใช้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาคำนวณเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนเปิดไฟล์อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาหาพวกค่าตัวชี้วัด4ตัวนี้กันโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากหาค่าเฉลี่ยก่อนเนาะของ data นี้จะเป็น diameter เนาะเดี๋ยวเราหา x bar ก่อนก็คือเท่ากับ average โอเคเราก็ลากเลยนี่ทุกคนทันไหมแล้วก็ลากลงมาโอเคชื่ออันนี้ทันไหมเอ่ยหาค่าเฉลี่ยก่อนเพื่อจะไปคำนวณตัวชี้วัด4ตัวที่พูดไปเมื่อกี้เนาะโอเคต่อไปก็หาค่า r ค่า r ก็คือ max ลบ min เราก็ใส่สูตรเลย max แล้วก็เลือกนี้แล้วก็ลบ min ทันไหมเอ่ยทุกคนทันอยู่ไหมทันอยู่ใช่ไหมใส่ enter แล้วก็ลากแบบเดิมโอเคทุกคนทันอยู่ใช่ไหมค่า r ก็คือมากลบน้อยโอเคต่อไปคำนวณ x bar ก็คือเท่ากับค่าเฉลี่ยของ x bar นั่นเองนี่อันนี้เลยลากลงมากันแป๊บอาบาก็เหมือนกันก็คือค่าเฉลี่ยสูตร average เหมือนกันเนาะลากคอลัมน์ก็จะได้อาบาอันนี้ทุกคนทันอยู่ไหมเอ่ยใครไม่ทันไหมมีใครไม่ทันไหมเอ่ยโอเคเดี๋ยวรอก่อนก็ได้ทันอยู่ใช่ไหมไปต่อแล้วนะถ้าไม่ทันแบบบอกได้นะถ้าเร็วไปโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคำนวณซิกมาวิดอินเนาะซึ่งใช้ในการคำนวณค่า CPK โอเคซิกมาวิดอินที่เราจะใช้ในที่นี้เนี่ยสูตรมันจะเท่ากับ R bar เดี๋ยวเขียนสูตรให้สูตรซิกมาวิดอินก็คือเท่ากับ R bar มันจะก๊อปไม่ได้โอเคสูตรมันจะเท่ากับ R bar แล้วก็หารด้วย D2 คือค่าคงที่เนาะเปิดได้จากตารางแบบพวกคอนโทรลชาร์ตอะไรพวกนั้น
เห็นไหมอ่ะไม่เห็นอาบาเดี๋ยวเขียนเป็นตัวก็ได้อาบาหาร D2 นั่นตัวให้โอเคอาบาหารด้วย D2 เนาะจะเป็นสูตรของซิกมาวิดอิน D2 ก็เปิดได้จากตารางค่าคงที่คอนโทรลชาร์ตที่เราทำคอนโทรลชาร์ตซึ่งในที่เนี้ยข้อมูลเราซับกรุ๊ปก็คือจะเป็น5ใช่ไหมอันนี้อย่าพี่ให้ค่าคงที่เลย D2 ของมันก็จะเท่ากับเขียน D2 ของจำนวนที่เป็นซับกรุ๊ป5ตัวจะเท่ากับ 2.326 โอเคนี่เราก็คำนวณซิกมาวิดอินได้แหละก็เท่ากับ R bar หารค่าคงที่ D2 ก็คือ 2.326 อันนี้ทุกคนทันอยู่ไหมทันอยู่ไหมได้ 0.032 อันนี้ทันอยู่ใช่ไหมทุกคนใครไม่ทันบอกนะอันนี้คือสูตรของซิกมาวิดอินโอเคต่อไปเราจะมาคำนวณค่า CP ซึ่งสูตร CP เนี่ยจะเท่ากับ upper spec ลบกับ lower spec หารด้วย6 sigma within อันนี้คือสูตรของ CP ก็คือ upper ลบ lower หารด้วย6 sigma within เนาะเขียนไปเลยโอเค upper ในที่นี้ของเราก็คือ 25.25 upper ลบกับ lower อันนี้ใส่สูตรคำนวณไปเลยหารด้วย6 sigma within 6 คูณ sigma within 0.032 โอเคได้ 2.596 อันนี้ทุกคนทันไหมเดี๋ยวค้างสูตรไว้ให้ดูCP ก็คือ upper ลบ lower spec หารด้วย6คูณ sigma within เมื่อเราคำนวณออกมาแล้วเราจะได้ 2.596 อันนี้ทุกคนยังทันอยู่ไหมคะใครไม่ทันบอกนะขออีกทีได้ไหมครับได้ตรง CP ใช่ไหมครับ ก็คือสูตรของ CP ก็คือ upper spec ลบ lower spec แล้วก็หารด้วย6 sigma within อันนี้เลย upper ก็คือ 25.25 ลบ lower ก็คือ 24.75 หารด้วย6คูณ sigma within ซึ่ง sigma within คำนวณได้จาก R bar หารด้วยค่า D2 เป็นค่าคงที่เนาะเดี๋ยวเราเปิดจากตารางค่าคงที่ในการทำ control chart ซึ่งในที่นี้ข้อมูลเราซับกรุ๊ปเป็น5ค่า D2 เท่ากับ 2.326 ขอบคุณครับ จะเห็นว่าตัวชี้วัดที่เป็น CP เนี่ยมันจะมีแค่เราจะดูได้แค่ variation เนาะตัวต่อไปที่เรากำลังจะคำนวณเนี่ยเป็นค่า CPK ซึ่งในสูตรเนี่ยก็จะเราเนี่ยจะสามารถดูได้ทั้งค่า variation แล้วก็ค่า mean ด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาคำนวณค่า CPK กันโอเคซึ่งสูตรของ CPK เนี่ยจะเท่ากับเดี๋ยวให้ดูเห็นหรือเปล่าไม่รู้สูตรของ CPK เนี่ยเท่ากับ mean แล้วก็มันจะคิดเป็น2ด้านเนาะแบ่งครึ่งค่า CPK เนี่ยเป็นด้าน upper กับด้าน lower ด้าน upper สูตรก็คือ upper ลบ mu หารด้วย3คูณกับ sigma within ส่วนด้าน lower ก็คือ mu ลบด้วย lower spec หารด้วย3 sigma within ก็คือเดี๋ยวเราจะคิดทั้ง2อันเลยทั้งด้าน upper แล้วก็ lower แล้วก็เลือกตัวที่น้อยที่สุดเป็นค่า CPK โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้าน upper ก่อนเนาะว่าได้เท่าไหร่ CPU ตามเลยแบบ
กดตรงนี้ก็ได้ CPU เท่ากับ upper space เข้าใจไหมอันนี้เราจะคิดค่า CPK เนาะเดี๋ยวเราคิดด้าน CPU ก่อนด้าน upper ลบค่าเฉลี่ยทั้งหมดลบค่าเฉลี่ยใช่ไหมหารด้วย3คูณ sigma within อันนี้คือด้าน upper ต่อไปก็มาคิดด้าน lower L เท่ากับค่ามิวลบกับ lower หารด้วย3 sigma within 3 sigma within อันนี้ทุกคนทันไหม อันนี้ทันไหมคะ CPK เราต้องเลือกตัวที่น้อยกว่ามาตอบเนาะ ในที่นี้ CPK ที่เราคำนวณได้ก็คือจะเท่ากับ 1.539 ใส่สูตรเป็นมิลก็ได้ มิล แล้วก็ 1.539 เราเลือกตัวที่น้อยกว่า อันนี้ทันไหมเอ่ย ทุกคนทันไหม ขอดูสูตร ขอดูอีกที ดูอีกทีครับ ได้ค่ะ สูตร upper เนาะ ก็คือ upper space ลบกับค่าเฉลี่ย x บาบาลบกับ x บาบาหารด้วย3คูณ sigma within โอเค ด้าน lower ก็เหมือนกัน ก็เป็น x บาบาลบด้วย lower space หารด้วย3คูณ sigma within โอเค แล้วเราก็ CPK ก็ตามสูตรเนาะ ที่มันเลือกเป็นมินิมัมแล้วเอาตัวที่น้อยที่สุดก็คือ 1.539 อันนี้ทุกคนทันอยู่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะคำนวณค่า PP กับ PPK จริงๆก็คล้ายกัน แต่ว่าค่า PP กับ PPK เนี่ยเราจะใช้ sigma overall ก็คือเป็นค่า SD ที่เราใช้ข้อมูลทั้งหมดเนาะ แต่ถ้าเป็น sigma within เนี่ยจะเป็นค่า variation ระหว่างของ subgroup ในแต่ละ subgroup แต่ overall คือข้อมูลทั้งหมด sigma overall คือใช้ข้อมูลทั้งหมด โอเค เดี๋ยวเรามาคำนวณ sigma overall ก่อน ได้เท่าไหร่ ก็คือสูตร standard deviation นี้ทันไหมเอ่ย เท่ากับ STDEV แล้วก็ data ทั้งหมดชึบอันนี้ทันไหมเอ่ย STDEV แล้วก็ลากคูณ data ทั้งหมด จะได้ 0.0343 อันนี้ทันไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวรอก่อน โอเค เราได้ sigma overall แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปคำนวณ PP กับ PPK กัน จริงๆ ก็คล้ายกับคำนวณ CP กับ CPK นั่นแหละ แต่แค่เปลี่ยนเป็นใช้ sigma overall เดี๋ยวทุกคนลองคำนวณเลยก็ได้ค่ะ มันสูตรเดียวกัน แค่เปลี่ยนเป็น sigma overall upper ลบ PP ก็คือ upper ลบ lower หารด้วย6 คูณ sigma overall
เคจะได้เท่ากับ 2.429 อันนี้ทันไหมเอ่ยต่อไป PPK ก็เหมือนกันเลยคิด2ด้านเหมือนกันเลยเนาะเป็น PPU กับ PPL เนาะด้าน upper กับ lower เหมือนกันคิดเหมือนเดิมเลยอันนี้ทันไหมเอ่ย PP ก็เลือกตัวที่น้อยเหมือนกันก็คือมันเท่ากับ 1.440 อันนี้ทุกคนคำนวณอยู่ไหมทันไหมเอ่ยได้เท่ากันไหมสวัสดีค่ะทุกคน ค่ะอาจา ค่ะ ร ค่ะ ย์ ไม่สอนไปเลยนะจะได้ต่อเนื่องนะคะ แต่เดี๋ยวอาจารย์ช่วยเสริมกันแล้วกันเนาะค่ะคือตรงนี้ค่ะอยากให้ปกติเขาแสดงทศนิยมของ CPK พวกนี้เป็น2ตำแหน่งอะจ้ะเดี๋ยวลงลดเป็น2ตำแหน่งแล้วกันนะได้ค่ะอาจารย์ได้ค่ะอันนี้ โอ ก็ เคค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะเสริมต่อเลยก็ได้ค่ะ อะไรนะ อาจารย์เสริมต่อเลยก็ได้ค่ะ อาจารย์ต่อโอเคโอ้ยเลยแบบไทยอังกฤษดีเนี่ย งั้นเดี๋ยวเอาชิ้นนี้ต่อไปให้จบก่อนนะก็เราชี้ทุกตัวแล้วเราพร้อมตอบคำถามแล้วนะข้อที่1นะ the first question is the process capability acceptable so we need to pick the right indicator we use to make decision here CPK of 1.54 right with the criterion which is by 3 okay we to be at 1.1 right now okay everybody can write it down so that you don't have to do it outside the class so you can say that since CPK okay in question number 1 right since CPK equal to 1.54 is greater than ไม่พิมพ์ไปเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ฮัลโหล อาจารย์ ไม่ได้ยินอาจารย์อยู่ปะคะ ได้ยิน โอเค ขออีกรอบค่ะอาจารย์ อะไรนะคะ อาจารย์พูดว่าอะไรนะคะ since SINCE นะ okay since CPK equal to 1.54 is greater than 1.33 so we accept the capability of the process okay so once we have accepted the process capability that means that we do not have to improve regarding this parameter for example our product may have several parameters that we concern for example outside diameter inside diameter the height of the part, the width of the part. So suppose there are 4 parameters that we concern.
And if this parameter is, for example, outside, we don't say everything outside parameter. We do not need to improve the capability in regard outside parameter. Okay, but อาจารย์แต่ว่า other parameters we have to consider เอาเหรอคะ Hello ไม่แน่ใจว่า เป็นไง เน็ต คะ หรือว่า อ๋อคนอื่นได้ยินเสียงอาจารย์ชัดดีไหมคะ กระตุกครับอาจารย์ อ๋อเหรอโอเคยังกระตุกอยู่ไหม มันกระตุกเป็นช่วงๆอะค่ะอาจารย์ โอเคมาแล้วค่ะ อย่างนี้ดีขึ้นหรือยังคะอาจารย์เปลี่ยน Wi-Fi อีกตัวหนึ่ง ดีขึ้นแล้วครับ ดีโอเคนะคะจ้ะงั้นต่อนะokay so that's mean okay we have to consider the CPK for each parameters we may accept the process capability regarding some parameters but for some parameters we may not okay accept it okay so we know that which parameter we should improve okay based on the CPK of each parameter okay so in this case okay we do not accept the process capability regarding this parameter okay so in question number 2 okay so once we do not accept the capability so we have to improve the capability right okay and the approaches to improve okay there are 3 approaches okay the first one is to please short note what short note what I'm saying okay the first approach is that only reduce the variation but do not need to adjust the mean to the target that means we have problem with the variation within the subgroup or among the parts that we have produced but consider the mean is pretty much pretty close to the target okay but do not need to adjust the mean to the target okay and the second approach is that we do not need to reduce the variation but need to adjust mean to the target okay so that's mean the first approach is that we have problem with sigma but not mean and the second approach is that we do not have problem with sigma but we have problem with the mean and the third approach is that we need to both reduce the variation and also adjust mean to the target that means we have problem with both the variation and the mean okay but sometimes okay so sometimes we accept the capability of the process okay so that's mean okay approach number 4 is that we do not need to improve the process capability okay okay in this case we do not need to improve the process capability happens when we obtain the CPK value of greater than 1.33. That means that's enough, okay? The process capability is good enough so that we do not need to improve anything, okay? And okay, look at approach number 1, okay? Only reduce the variation,
Okay. When we talk about variation, okay, the variation is expressed by CP number. Is that right? If you remember the CP, look at the formula for CP in the yellow box. Okay, on the upper right hand side. Okay, you can point out. You can point at the formula for calculating CP on the right hand side. Okay, yeah, right. So if you take a look at the CP formula, okay, it compares the upper part, which is the tolerance, okay, with the process variation, which is expressed by 6 times sigma, right? So CP express sigma of variation. So it is used to judge whether we should reduce the variation or not. Okay, so if we obtain the CP value of less than 1.33, so that means the variation is too much. Okay, so that means we need to reduce the variation if CP is less than 1.33. Okay, so please take notes. Okay, write it down. But if we obtain CP of greater than or at least 1.33, that means sigma is small enough, so we do not need to reduce the variation anymore. Okay, so if we consider sigma, we would take a look at CP. Okay, but in terms of the mean, to design whether we should adjust the mean to the target or not. Okay, so we should compare the value of CPK with CP. So we have to consider both indicators. Okay. In theory, okay, if you take a look at the formula to calculate CP and CPK, you will find out that if the mean is on target, exactly on target, so we will get CPK number, which is exactly equal to CP. Okay, so if mean is exactly on target, CPK will be equal to CP. Okay, but if the mean is off target, okay, to the upper side or the lower side, okay, in either way, the CPK will be smaller than CP. Okay, CPK cannot be greater than CP. Okay, cannot be greater than, but it can be less than CP in case of the mean off target. Okay, so if the mean is very far from the target, the CPK will be very small. Okay, and then it will be much far from or much different or much less than the CP number. Okay, so in this case, if we compare the CPK of 1.54, right, with CP of 2.6, okay, you will see that there is a great difference, right? So we know that the mean of this process is far from the target, okay? So we keep that in mind. But in this case, since CPK is greater than 1.33, okay, so even though the mean is off target, but we do not need to adjust it because in general, okay, with this level of mean and the variation, the process capability is acceptable, okay, based on the criteria of CPK is greater than, is at least 1.33, okay. Okay, so, and so let me give you, okay, some quiz, okay, to understand more about which approach should we do next, okay, if we have CP and CPK value. Micah, could you please write down like columns of CP and CPK? Okay, อยู่ข้างล่างก็ได้ครับ ได้ค่ะอาจารย์ Okay, with CP and CPK, okay. And you can say before CPK you can say case. Okay, case number 1. Okay, I will show you like 3 cases. Case number 1. Okay, case number 1, CP. Suppose CP is equal to 1.1.
and CPK is greater than is equal to 1.09. 1.09. Okay. So may I ask somebody, okay, to help me answer this? Okay. But if you still do not understand, okay, that's fine. Okay. เดี๋ยวมีชื่อใครบ้างนะมายช่วยสุ่มให้จันนิดนึงได้ไหมครับ ได้ค่ะอาจารย์ Okay, my first question is, okay, should we accept the capability of this process? Okay, and which indicator that you are looking at to answer this question? Okay ค่ะ my ช่วย choose นภกร okay นภกรค่ะ ครับ Should we accept the capability? I think we should accept it. Okay. Why? Okay, may I give you, okay, review the information for making decision again. Okay. We will use CPK number to make decision whether we're going to accept or not. We will not use CP because CP consider only variation, but CPK consider both variation and the mean. Okay, so we will consider CPK only, and the criteria for making decision is that if CPK is at least 1.33, okay, we need CPK to be high. Okay, higher number mean better capability. Okay, small number mean bad. Okay, so we need this number to be at least 1.33. So if it's more than 1.33, so you will say that accept the process capability. If it's less than 1.33, you will not accept. Okay, so Napakan, based on this information, could you please, okay, reconsider, okay, and answer me again whether we should accept or not? We should not accept this ค่ะ Should not, because which numbers you are comparing? CPK is less than 1.33. Okay, that's great. Okay, so okay, this is the first question. Okay, and then since we do not accept the capability, so we have to improve it, right? We have to improve, and we have like the like 3 approaches to do: reduce the variation, okay, like improve the mean or variation, or both, right? And okay, and the next thing is that we should design whether we're gonna improve or reduce the variation. We should reduce the variation or not by considering the CP value. Okay, if CP value is at least 1.33, that's mean good. That means the variation is small enough. We do not need to reduce the variation. But if CP is less than 1.33, that means we need to reduce the variation. Okay, so next พี่ไมค์คือช่วยเลือกน้องสักคนค่ะ based on this information. So the next question is, should we reduce the variation? Do we need to reduce the variation? Okay ค่ะเชิญค่ะไมค์ นรพัฒน์ค่ะ ค่ะ Narapat, should we reduce the variation? Reduce ครับ Yeah, because which numbers you are comparing? CP อะครับ Yes, when we talk about the variation, yes, we will consider the only CP. Okay, that's right. And then CP of 1.10, right? And then you have to compare with the criteria. Okay, could you please compare with the criteria and make a conclusion again, please? Only reduce variation but do not to adjust mean ครับ
Okay, so and so which numbers you are considering to make that answer? number 1 ครับ No, I mean, could you please explain, okay, in sentence, like, for example, okay, I'll do this, okay, for you, for example, okay, but in the next 2 or 3 questions, I will let you do it by yourself, okay. So in this case, okay, since we need to improve the process capability, okay, and the approach for improvement is that we will pick up approach number 1, only reduce the variation but do not need to adjust the mean. Okay, Napakorn, you answer it right. Okay, but you have to say the reason or the numbers that you consider to make this answer. Okay, like in the exam. Okay, I will ask you to present the numbers and criteria. Okay, before you making decision. So you have to say that since the CP value of 1.1 is less than the criterion of 1.33, so we do not, so we need to reduce the variation. But in terms of the mean, okay, we do not need to adjust the mean to the targets because the value of CPK of 1.09 is very close to the CP number of 1.1, okay? When they are close, okay, very close, that means the mean is very close to the targets. So we do not need to reduce the mean, but we should mainly reduce the variation. Okay, do you get that? You have to explain all the numbers with and compare it with the criterion to make conclusion. Okay, so this is the first question. And okay, first example. In example 2, okay, I will let you do it by yourself. Okay, Micah, number 2, if CP is equal to 1.5 and CPK is 1.2. Okay, now pick up one person to answer this. The question is, should we accept the capability? นัดกมลค่ะ We should not accept this capability ครับ Okay, because which number you're CPK is less than 1.33. Yes, right. Okay, that's great. Okay, and the next question is, since we do not accept the capability, so which approach should we do to improve the process capability? Okay, Micah ช่วยถามน้องค่ะ ได้ค่ะภวัตค่ะ ครับ Pawan, which approach should we do? reduce the variation but เสียงเบาค่ะขอเพิ่มหน่อย so only reduce the variation เดี๋ยวนะอาจารย์ไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะใครได้ยินบ้างเดี๋ยวช่วยบอกหน่อยมี sub question first should we reduce the variation Pawan do we need to reduce the variation ครับ ค่ะ do we need to reduce the variation yes ครับ that is wrong we do not need to reduce the variation but why to get that okay one maybe I'll move to okay sorry you so let's so the variation we need to consider CP right and in this case CP is 1.5 Pawat do you think is okay
the criterion is at least 1.33. That's mean acceptable, okay, when it's at least 1.33. And in this case, CP is 1.5, right, which is greater than 1.33. So we should say that the variation is อาจารย์ครับต้องเป็น CPK หรือเปล่าครับ okay. CPK is used to make decision about the process capability overall. Okay, overall mean consider both variation and the mean at the same time. Okay, at the same time. So to judge whether we're gonna accept the capability or not, we have to take a look at only CPK because it represents both mean and variation at the same time. Okay, but once we know that we have to improve, like in this case, CPK is less than 1.2, right? It's less than 1.33. So we need to improve. So at this step, we should separately consider mean and variation. Okay, and we have to see that the problem is with the variation or the problem is with the mean. Okay, so to take a look at the variation, we will take a look at only CP number because CP represents only the variation. And again, okay, the criteria for making decision is 1.33 for both CPK and the CP, right? So in this case, CP of 1.5, which is greater than 1.33, it suggests that the variation is small enough so that you do not need to reduce the variation. But the problem with the process capability in this case is the mean, which is off target, which is much far from the target. And then you can see the evidence of this by comparing the number between CPK and CP. In this case, 1.2 is much less than 1.5. Okay, so you can say that the mean is far from target. And that is the reason why we do not accept the capability. Okay, so we do not accept the capability in this case because we have problem with the mean, but not the variation. Do you understand what I'm saying? ครับอาจารย์ โอเค ค่ะ งั้นพวัดลองดูอีกรอบไหม ครับผม ภาวะถ้าอย่างนั้นthe next case CP is equal to 1.1 maybe 1.25. Okay, and CPK is 0.82. Okay, Pawan, one more time. Accept or not? accept ครับ No, accept when it's greater than 1.33. Accept or not? no ครับ Yeah, so which number you should consider to answer this question, CPK or CP? CP No, the correct answer is CPK. Okay, CPK. So to answer the question that accept the process capability or not, you should take a look at CPK only and accept when it's at least 1.33. In this case, it's less than 1.33. So what should be your conclusion again, Pawat? so we should not accept. Okay, that's great. And now we do not accept, right? So that means we have to improve it. Okay, improve the capability, and then you have to decide whether you should improve the variation or the mean or both of them. Okay, so one more question for Pawat. Okay, if the question is, should we improve the variation of the process or not, which indicator should you take a look to answer this question?
CP or CPK. If we consider only the variation at this point, So if the variation, so we have to consider CP. yes, good. We have to consider CP when we talk about variation. And to accept the variation, what is the criteria for making acceptance? It should be more than 1.33. Yes, at least. Actually, 1.33 accept also. Yeah, you can say at least. And in this case, CP of 1.25, right? So should you accept the variation? No ครับ Yeah, good. So you do not accept the variation. That means you need to reduce the variation, right? Okay. And okay, maybe thank you, Pawat. Okay. And let's move to นักกมลแล้วกันนักกมลตอบไปยังเมื่อกี้ ตอบไปแล้วครับ นักกมลโอเคมันพี่ไมค์เชิญน้องอีกคนหนึ่ง สุพิชาค่ะ Okay, Supicha, could you please help answer this question? Okay, everyone answer this question by your own. CP 1.25, CPK 0.82. Should we adjust the mean to the target? Yes, because CP and CPK are really different from one another. Yes, good. Okay, so in summary, okay, if we talk about both variation and the mean, okay, which parameter should we improve? Or you can say which approach should you use, 1 or 2 or 3? Three. Yes, yes, good. 3, we need to both reduce the variation because CP is less than 1.33, and we need to adjust the mean because these two numbers are much different, right? Okay, that is the answer. Okay. And okay, maybe one more case. 1.45 and 1.43. โอเคพี่ไมค์ช่วยถามน้องคนหนึ่งแหละค่ะ Okay, and then you say answer accept or not. Should we improve or not? Which approach should we improve? Okay, you can say all the way through. กิจค่ะ grid ค่ะ Great. Could you please answer? Okay, accept or not? If not, which approach should you do? We accept this capability. Okay, so accept. And then what should you do next? Because the CPK is higher than 1.33. Okay, great. Accept because CPK is greater than 1.33. Okay, and what should you do next? Approach number 1, 2, 3, or 4? 4. Yes, good. We do not need to improve anything because CPK now passed the criteria already, right? Okay, that's good. So I hope that you can have a better understanding, okay, of what conclusion that you should make based on these two numbers, okay? And in this worksheet, okay, you know how to calculate, okay, the CPK and CP numbers based on, okay, the formula, okay? And okay, next is the next worksheet, okay? So Pimai will show you how do we use Minitab software to calculate these numbers for you, okay? So you don't have to do the calculation by yourself. And also Minitab will show you the several pictures, okay, to help you better understand, okay, the process. Okay, Pimai, could you please show Minitab, okay? So in Minitab, you can copy the numbers, okay,
the data set, okay, and paste it on to Minitab. ค่ะอาจารย์ ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ค่ะทำตามไปเลยนะคะ Okay, copy from Excel and then เดี๋ยวขอแชร์ open Minitab. ค่ะ and paste it onto the worksheet. Okay, and you have the number like this. Okay, and then you go to stat, and then quality tools, and then in the middle, capability six pack. Six pack means it's a package that show you six outputs. Okay, 6 output at the same time. Okay, you will see, and then click on normal because okay, we now assume that the data is normally distributed, and then we can check it again. Okay, so click on normal, and then you right now the format for data entering is the data is in different columns, right? มันเขียนว่าอะไรนะ มายอาจารย์มองไม่ค่อยเห็น subgroup อะไรคะ subgroup across row ค่ะ โอเค อาจารย์ subgroup across rows โอเค ในที่นี้หมายถึงว่า data ของแต่ละ subgroup เนี่ยค่ะอยู่ในแต่ละ row เนอะโอเคแต่ข้างบนโอเคข้างบนเนอะ upward side it says single column right so we have another format for data entering โอเคมาช่วยโชว์น้องหน่อยก็ได้ครับสมมติว่าลองมาทำที่ column C7 นะคะสมมติว่าโอเค C7 you can say x mean this variable and then for example subgroup number 1 there are 5 data points right ไม่สามารถใส่เลขมั่วๆไปแล้วเลยครับสมมติว่า subgroup number 1 okay there are 5 data points you can write down 5 data points that mean okay this is for subgroup 1 and subgroup number 2 you can write down another 5 data points okay below subgroup number 1 and then so on okay for subgroup number 3 and so on and then you have to go to when you do capability SIGPAC you have to tell SIGPAC that each subgroup is okay separate by 5 data points so you can say data is one column which is C7 and then you enter 5 which is the subgroup size so that Minitab knows that each subgroup contain only 5 data points okay now but in this case we have the format below right which is subgroups are across rows okay and if you click on that okay and then you have to select 5 columns okay of the data and then you should enter the lower spec 24.75 and upper spec is 25.25 right and again you can leave those two box okay and then you click on okay and then you will get SIGPAC you see 6 outputs right okay so the first two are X bar and R charts okay and then you will see that there's no point out of control limits right so you can conclude that the process is in control okay that is the first assumption when we do process capability analysis okay the first assumption is that the process should be in control so that we are certain that the mean is stable and the variation is stable also and then we will have stable CPK number to be sure that in the future okay from today or in the future the process will be at this capability okay okay and the picture on the left hand side okay the lower one is say last 25 subgroups right and then it shows you each individual data point okay for each subgroup so you will see the overall variation of the data okay you will see and if we calculate the average of each subgroup we will have the X bar number which
we plot it on the X bar chart, right? And if we take the difference between the maximum and minimum of each subgroup, we will get the R value, which we will plot it on the R chart, okay, the one in the middle, right? Okay, so right up to this point, we can answer that the process is in control. And next, we should take a look at the right-hand side, okay, and check another assumption, which is whether the data is normally distributed or not. In this case, okay, you have to take a look at the p-value for normal probability plot. In this case, we call that we do normality test, and then we get the p-value of เท่าไหร่นะไมค์ 0.085 ค่ะ 0.085 okay. Do you remember maybe I งั้นเดี๋ยวอาจารย์แชร์หน้าจอนะแป๊บหนึ่งนะคะ okay. One assumption that we need to test before we do process capability is that okay, the first assumption is in control, right? And then take a look by X, Y, and R charts, okay? And now pass, right? The second one, two assumption. Second one is the data is normally distributed or not. Okay, and we will do what we call normality test. Actually, it's a kind of hypothesis test, okay, where H0 is X is normally distributed, and H1 is that X is not normally distributed. Okay, and then the output from this test is that Minitab will help you to calculate the p-value of this test, and in this case it's 0.08 เท่าไหร่นะไมค์ 0.08 something, right? 0.085 ค่ะ Okay,ค่ะ okay. So then to make decision whether data is normal or not, so you have to compare the p-value with alpha. Remember, when we do hypothesis test, we usually use the significance level of 0.05, right? And then we will design that we will reject H0, okay? When reject H0 means, okay, reject H0 in this case means we believe in H1, right? That is X is not normally distributed, okay? When the p-value is less than alpha, right? Okay, this is the standard for making decision for any hypothesis testing. We will reject when p-value is less than alpha, and we will do not reject H0. Do not reject H0 means, okay, we believe that X or data, the X, okay, is normally distributed, okay? When the p-value is greater than alpha, okay? So you have to remember this thing, okay? Because no one will tell you about this, okay? In statistics, there is a standard for making decision about any hypothesis testing. Any hypothesis testing, we will have H1 and H0. H0 and H1, okay? Like when you have seen before, H0 maybe mu1 equal to mu2, or H1 mu1 is not equal to mu2, right? Okay. But in this case, our hypothesis is normal or not normal.
Okay, and then you have to remember this. And then based on this data set, since the p-value, okay, so you can say that since in this data set, the p-value of 0.085, right, is greater than alpha, usually we use 0.05, then we conclude that. Can anyone help me? Which conclusion should we make? Data is normally distributed or not? ไหนน้องไมค์ช่วยถามน้องสักคนสิคะ อาจารย์ผลิตค่ะ ครับผม Parit คะ should we conclude that data is normally distributed or not? Based on this information that p-value, okay, is greater than alpha, right? yes we should reject do not reject ครับ ค่ะ do not reject H0 like this line, right? So what will be your conclusion about normal assumption? Is the data has normal distribution or not? You say normal do ค not, รับ yeah, do not reject, right? That's mean X. Okay, the data Is is normal. has normal distribution. Yes, good. Okay, so now the data we can say that the data has normal distribution. That's mean okay, we pass this assumption also, right? And okay, now both two assumptions okay are met. So that's mean we can proceed with the analysis, okay? And then we say that the numbers that we obtain CP, CPK, okay, is reliable, okay, because the assumption are met, okay? Okay, next we will take a look at this number, okay? Mike ค่ะช่วยโชว์หน่อยค่ะช่วยโชว์ซิกแพคต่อค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ Okay, come back here. Okay. Now, before we take a look at the numbers, okay, which is on the lower part here, we should take a look at the histogram first so that we can have the big picture of how the distribution is. Okay. Do you see, okay, the lower, my pointy lower spec หน่อยค่ะ The lower specification is on the is the red line on the left hand side, right? โชว์ที่เส้นนะคะ อันนี้เหรอคะ ค่ะใช่น้องเห็นไหมคะ Okay, lower spec is there and where is the upper spec? Okay, it's shown by the red line here. Okay, มาชี้ไปตรงที่มันเขียนว่า USL อะค่ะ USL there. Okay, and then the target, okay, is the number in the middle, right, of USL and LSL. So the target is in the middle มาช่วยลากเส้นหน่อยแบบช่วยเอาลูกศรโชว์ประมาณนี้เนาะโอเค target ก็คืออยู่ประมาณที่ลูกศรที่พี่ไมค์โชว์นะโอเค and everyone please okay take a look at the mean okay if I ask you what is the value of the mean of this process okay and if the mean is off target okay, to which side, the upper side or the lower side? Okay, maybe น้องใหม่ช่วยถามน้องคนหนึ่งค่ะ My question is, do you think the mean is off target or is far from target? To which side? ค่ะ ค่ะ อิสรีค่ะ ค่ะ Isari, could you please explain about the mean? I think the mean is off target
In Hello. which direction? It's shift to like the upper side. Yes, very good. Okay. And next, if I ask you, could you please tell the number of the mean? Okay. Which number you should take a look to answer this question? You can, if you read from the histogram, it's pretty difficult, right? But the mean is no. My arrow point. Okay, the location of the mean. อยู่กลางๆของ distribution สีฟ้าใช่ไหมคะit's about อาจารย์มองไม่ค่อยเห็น number นะ okay but if you want to know that number, okay, the mean, you can take a look at the x bar from the center line of x bar chart, right? Because the center line of x bar chart shows you the overall mean of all data sets, right? Okay, all data points, okay, but if you calculate the mean, okay, it will be the center line of the x bar chart, which is เท่าไหร่นะไม x bar chart เหรอคะอาจารย์ ค่ะใช่ center line มันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยใช่ไหมของ process ก็คือเท่าไหร่เอ่ย 25.101 ค่ะ 25.2 งั้นเราก็รู้แล้วว่า mean is at 25.0 right 0.01 okay which is off target to the upper side where the target is 25.00 okay and so this is the conclusion about the mean okay from the histogram and if we consider the variation okay from the histogram. Do you see the tolerance? Okay, the tolerance is the distance between the lower spec and the upper spec, right? Okay, and the process variation is shown by the width or the spread of the distribution of the blue distribution, right? And by eye, do you think the variation of the process is small or is pretty large compared to the tolerance? Okay, can anyone answer me? By your feeling, use only feeling first. Do you think the variation of the process is small compared to the specification or compared to the tolerance?งั้นเชิญน้องสักคนช่วยตอบหน่อยนะคะ ค่ะ สุภวิทย์ค่ะ สุภวิทย์คะDo you want me to repeat the question? Yes. Look at the histogram. Okay. You see the tolerance, right? Which is the difference between USL and LSL, right? That is the allowable tolerance. Okay. And could you please compare the variation of our data, which is shown by the blue distribution, right? Do you think the variation of our data points, okay, or our process is small, or do you think it's large compared to the tolerance? I think it's larger more than the tolerance. Why you think it's larger? Which numbers or which graph that you consider? Because error is more than the maximum of the tolerance. You see some number is more than the tolerance, right? Yeah, it's more than USL, right? Yes. Okay. Okay. I understand what you think. Okay, just a second. Okay, I will open the file and then
Just a second. Okay, I will draw something, okay, for you. So actually this is the output, okay, from Minitab. Okay, I just copy it onto the worksheet, and then you have this output also, right? And then let me draw something. Okay, expand this picture, right? But actually, okay, I don't see any points outside the limit, right? The maximum is the maximum of the distribution. จะไหนจะลบไม่ได้เนี่ยแป๊บนึงค่ะ Okay. Okay. The maximum, okay, is around here, right? And the minimum is around here. Okay. So the range, okay, of the variation is about this much. So this number represents the process variation, okay, which is quantified by the range or sigma, okay. And the tolerance is this much, okay. Is the difference between the two specs limits, okay. So this is the tolerance, this is process variation, I can say PV, okay. And now if you compare the tolerance with the process variation, you will see that the tolerance is much bigger, it's about 2 times. Okay, this number is called CP, right? By eyes, okay, seems to me that is about greater than 2 times, 2 something, okay? So if, okay, seems to me, okay, in this case that the process variation is pretty small because the CP, okay, is much greater than 1.33, okay? Or you can take a look at the real CP number, okay, on the lower side, which is 2.44, okay, 2.44. Okay, do you get that? Okay, where, okay, what we have seen before that the mean is at this point, right? Okay, but the target is about this much target. So mean is off target by this much, okay? So if we say that talk about this process, okay? Now we said that the mean is off target by the variation, whereas the variation is small, okay? And now we can take a look at the numbers, and then you will see that there is within on the left hand side and overall, okay, on the right hand side. And then sigma of this number mean this is sigma within, and this number is sigma overall, okay? And then it used this sigma within number to calculate CP and CPK. Same thing, sigma overall to calculate PP and PPK. Okay, now it's time for you to make decision like you have practiced before. Okay, so my first question is, okay, do we accept the capability of this process or not? ถามไมค์ช่วยถามน้องคนหนึ่งค่ะนันพัฒน์ค่ะ ค่ะนันพัฒน์ should we accept the capability? Yes, we should accept. Because which numbers are you looking at? Because CBK is more than 1.33. Okay, yes. And do we need to adjust
do we need to do anything? Which approach should we do? 4 we Yeah. don't have to improve. Okay, great. Number 4, we do not need to improve the process capability because it's passed, okay, already. And ถามน้องอีกคนนึงค่ะพี่ไมค์ดูก่อน ค่ะสุพิชาค่ะ สุพิชาทุกคนคิดตามด้วยนะคะ but suppose okay we have resource to do improvement in this process. If we want to do improvement, what should we do? Okay, between adjust the mean or reduce the variation. Subicha, which approach should you select? Okay, if you have resources to do improvement, which one? Reduce the mean, reduce the variation or adjust the mean to the target? Adjust the mean ค่ะ Okay, because which numbers? Because CP and CPK are different, but CP is greater than 1.33, so we don't have to adjust the variation. Yes, very good. Okay. So okay, great. So I hope you can answer whether we're gonna accept or not, or and know which direction to do improvement. That's very good. Okay. And one more thing, ppm here, it stands for part per million. Actually, it shows the defective rate. Okay, the reject rate. Okay, and actually it's okay. 7.09 mean out of 1 million parts. Okay, there are about 7 parts that are defective. Okay, and then this number come from not from the real data, but come from the estimation. Do you see the normal distribution here? Okay, so if you draw the tails, beyond the upper control limit, upper spec limit, the area outside the spec limit, under this curve is used to estimate the proportion of defective, which is ppm. So if you remember when you take statistics class, you know how to do this, right? Finding the probability, of actually it's the probability of x less than low spec plus the probability of the parts that are greater than upper spec, right? Okay, let's see. Just want to show you, but okay, I don't involve it in the exam, okay? But if you wanna like curious to know, okay? ppm, right, is equal to power of x less than lower spec and probability that x is greater than upper spec. And then to calculate this, you have to transform x to z, okay, by subtract by the mean and divide it by sigma, right? Okay, and in this case, LSL is 24.75, mean is 25.01 something, okay? This is from the center line of X bar chart. And then divided by sigma. Sigma, you can calculate it by R bar, okay? Bar divided by D2 that you have calculated before. Okay, actually you can plug in the number like sigma within. Sigma within, which is point เท่าไหร่นะไมค์ค่ะ sigma within เท่าไหร่คะที่คำนวณได้ใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่ค่ะขอ sigma within กับ x bar bar อีกทีค่ะ sigma within 0.0321 ค่ะโอเค 0.0321 x bar แล้ว bar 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 คะ x bar bar 25.102 ค่ะ
25.012 ใช่ไหมคะ 102 ค่ะ อ๋อ โอเค งั้นถูกต้องคือตามนี้เนาะ 25.102 ตรงนี้ก็หารอย่างนี้ เนี่ยค่ะ คำนวณด้วยวิธีนี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวมันจะได้ออกมาว่า z less than some number right greater than some number and then you can look up the z table right that you have learned before in statistics course and then you can find out this number okay which is the proportion of defective okay and next no okay so I think now we are done okay for okay all outputs here okay and then answer the question again okay so now you can answer this by yourself. Are the data normally distributed or not? Okay, please fill this down, okay, by yourself and then hand in the group. Okay, this is a teamwork, okay. So data is normal or not? So which numbers you, maybe I'll ask somebody, okay. พี่มาช่วยหน่อยค่ะ Okay, somebody please answer number 1, okay. ทุกคนคิดตามนะคะ and then tells the number that you are considering also ค่ะ ให้เรียกใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่ค่ะพี่มายเตรียมเลือกชื่อน้องไว้เลยค่ะ 3-4 คนจะให้ตอบทีละข้อนี่แหละได้ ทุกคนเตรียมคำตอบไว้นะข้อแรกข้อแรก data normal หรือเปล่าดูจากเลขไหนค่ะค่ะนัดกมลค่ะ ครับกลับมาค่ะ ครับ the data has normal distribution since the p-value equals 0.085 is greater than alpha at 0.05. Okay, very good, very complete. Okay. Next, question number 2. Is the process in control or not? Which number or graph that you consider? Okay, Mike นรพัฒน์ค่ะ The process in control ครับ Okay, because all data in X bar and R chart is in the range ครับ not out is within the control limits. Okay, you say that. Okay, good. Number 3, is the process capability acceptable? พี่ไมค์คะ ผลิตค่ะ no ครับ because which number, so you have to mention all the numbers, okay, when you make conclusion. So in the exam, if you just say no, do not accept, I will give you half of the score. But if you say do not accept because you consider this number compared to this number, okay, and then you get full score. Okay, ผลิตลองใหม่อีกทีได้ไหมคะ Do not accept because which number you're considering? ขยายต้องดู number แล้วตอนนี้ขยายไม่ได้เนอะพาลิคะดูหนูค่ะพาริบอกว่า do not accept ใช่ไหม so because which indicator you are looking at normal pop ครับไม่ใช่ normal plot เนี่ยนะคะ p value เอาไว้ test เอาไว้ตัดสินใจว่า data normal has normal distribution or not okay but to say that accept the capability or not we have to take a look at ไม่มีเดี๋ยวลองฟังเพื่อนนะขอลอง move ไปเพื่อนคนต่อไปเผื่อใครตอบได้โอเคคนต่อไปค่ะ question number 3 accept or not ภวัฒน์ค่ะ ค่ะภวัฒน์
ฮัลโหลครับ ค่ะภวัตช่วยตอบเลยค่ะ accept or not because which numbers you are considering so it should be accept since we are consider CPK Mm-hmm. value is more than 1.33 so we Okay, accept it. in the exam you should say the CPK number is 1.45 you should specify the number okay ครับผม okay one more time because CPK is because CPK is 1.45 mm-hmm. and is more than 1.33 so we accept it Okay good very good ภาวิทย์เข้าใจยังคะ ครับผม เข้าใจแล้วเนาะโอเค good ค่ะ ครับผม งั้นต่อไปทำไมจานเลื่อนหน้าจอจานไม่ได้แล้วก็ไม่รู้งั้นข้อ4ถามว่าอะไรนะพี่มายช่วยหน่อยข้อ4ถามว่าอะไรนะ What should you do to improve the capability of this process? Please keep a number or graph that you consider to reach the conclusion. โอเครีวิวอีกครั้งสุดท้ายคราวนี้คนสุดท้ายแล้วช่วยตอบนะคะ number 4พี่มายช่วยเรียกชื่อน้องคนหนึ่งค่ะ นันภัทรค่ะ We do not need to improve the process capability since CP equal to 2.44 is greater than 1.33. Half correct but it's not exactly correct because to tell about the actual process capability actually we should consider CPK not CP so in this case you should say that do not need to improve because the CPK which shows the actual capability is which is 1.45 is greater than 1.33 so you just mention about CPK not CP นะคะ because CP only tells the variation but CPK tells both variation and the mean นะคะ that is the reason โอเคทันไหมคะเมื่อกี้ใครนะโทษทีนันพัฒน์ใช่ไหมนันพัฒน์เข้าใจตรงนี้ไหมเอ่ยเข้าใจยังเอ่ยค่ะเข้าใจใช่ไหมจะไม่ค่อยได้ยินเข้าใจแล้วค่ะโอเค good ค่ะงั้นทุกคนนะคะไปทบทวนนะคะทบทวนแล้วก็เขียนตอบมานะทุกเวิร์กชีตเลยตั้งแต่เวิร์กชีต1จนถึงเวิร์กชีตสุดท้ายนี้นะคะแล้วก็ตรวจเช็คกันเองเนาะ in your group นะคะ and then hand in only one okay for like only one person hand in the work okay as a representative of the team okay I hope okay you understand more okay about the process capability analysis okay with this workshop okay if you still have any questions okay you can ask your friend okay or you can ask me okay in the live group that is fine okay and we have PowerPoint slide okay that summarize all the things that we okay the formula okay and the things that we have learned in this class so you can review that okay and I think I will finish the class right now okay so do you have any questions อาจารย์ครับ ค่ะ CP กับ CPK แค่นั้นถึงเรียกว่าหารถึงจะต้อง adjust mean นะครับมัน subjective อะค่ะ so ถ้าจะดูอย่างนี้นะคะให้ดู histogram ก็จะช่วยได้เยอะอย่างเช่นรูปนี้ใช่ไหมคะ mean ดูห่างจาก target ชัดเจนอย่างนี้แล้วจริงๆเลข 2.44 ก็ห่างจาก 145อย่างเงี้ยชัดเจนเนาะแต่มันไม่มีหลักบอกอะค่ะมันไม่มีคนตั้งเกณฑ์ว่าเท่าไหร่ชัดแต่สมมุติว่ายกตัวอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอก 1.20 กับ 1.19 อย่างเงี้ยห่างกันแค่ชนตำแหน่งที่2อย่างเช่นอย่างเงี้ยเรียกว่า close แต่ถ้า1.20 กับ 1.15 อย่างนี้เรียกว่าต่างไหมก็ยากเหมือนกันนะที่จะบอกก็เลยควรจะดู histogram เป็นตัวช่วยตัดสินใจอะค่ะแสดงว่าในข้อสอบถ้ามีมันก็จะห่างไปเลยใช่ไหมครับใช่ก็อาจจะต้องโชว์รูปให้ดูด้วยอะจ้ะ
หรือถ้าไม่โชว์รูปนะก็จะห่างแบบชัดเจนอันนี้ถ้าห่างไม่ชัดเจนอาจจะห่างกันเช่นแบบ0.02 อย่างเงี้ยเช่น 1.20 กับ 1.18 อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะก็ยังถือว่าใกล้แต่ถ้าแบบน้อยกว่านั้นก็จะไม่ออกให้มันคลุมเครือก็แล้วกันถ้าจะห่างก็อาจจะแบบ 1.20 กับแบบ 1.12 ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะห่างให้เห็นความห่างชัดๆนะถ้าอาจารย์ไม่ให้กราฟมานะคะขอบคุณครับค่ะโอเคค่ะงานส่งที่ไหนครับงานก็ส่งในคอร์สวิวเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่มายสร้างลิงก์รับงานนะคะได้ค่ะค่ะคราวที่แล้วส่งเรื่อง control chart กันแล้วใช่ไหมนะคะคือต่อไปเราจะทำเวิร์กช็อปเราจะมีทั้งหมด5ครั้งอันนี้ทำไปแล้ว2ครั้งครั้งแรก control chart ก็ควรจะต้องส่งแล้วเนาะครั้งนี้ project cap ก็ส่งก็ภายในปกติก็ส่งภายในวันอะไรนะไม่วันอังคารค่ะเฮ้ยใช่เหรอไม่อันนี้เราเรียนทุกวันจันทร์นะเราส่งภายในวันอาจารย์ให้ส่งภายในวันอาทิตย์ป่ะคราวที่แล้วอาจารย์ให้ส่งวันถัดไปอะค่ะคราวที่แล้วอาจารย์ให้ส่งวันถัดไปเลยเพราะเราทำจะเสร็จอยู่แล้วนะโอเคครั้งนี้อาจารย์ให้ส่งภายในส่งได้เมื่อไหร่ก็ส่งเลยแต่ภายในวันอาทิตย์หน้าก็แล้วกันทุกทีเราอาจจะกำหนดให้แบบส่งภายในวันอาทิตย์ก่อนเรียนใช่ป่ะครั้งนี้อาจารย์ไม่รู้ว่าเราทำเสร็จในห้องขนาดไหนแต่ให้ได้ถึงวันอาทิตย์หน้าเลยแล้วกันนะคะแล้วก็ครั้งหน้าอีก2ครั้งหรือ3ครั้งถัดไปเนาะมีอีก3ครั้งเนาะเราจะเรียนเรื่องการวิเคราะห์ระบบการวัดแล้วก็จะมีอีก3เวิร์กช็อปก็จะทำกันในห้องนี้แหละแล้วก็เราก็ทำเสร็จให้สมบูรณ์แล้วก็ตามส่งมาเป็นกันบ้านคะแนนกันบ้านนะซึ่งก็ทำคะแนนได้ดีแหละเพราะอาจารย์ก็เฉลยให้ฟังไปอยู่แล้วนะโอเคนะคะงั้นมีคำถามอะไรอีกไหมคะโอเคค่ะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราเจอกันวันจันทร์หน้าค่ะตัวไฟล์การบ้าน สอบ เปิดหรือ ไฟ ยัง นอล ล่ะ นี่ ครับ เป็นออนไลน์ไหมครับ อุ้ยเดี๋ยวนะทีละคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราขอพูดนี้ก่อนเผื่อใครจะไปก่อนก็คือว่าเจอกันอีกทีเนาะวันจันทร์หน้าที่19นะคะโอเคเดี๋ยวคำถามก่อนเมื่อกี้ขอคำถามทีละคน สอบไฟนอลนี่เป็นยังไงอะครับอาจารย์ออนไลน์ป่ะครับ คือตอนเนี้ยจุฬาเขายังไม่ประกาศอะค่ะคือตอนแรกก็เป็นไปที่คณะเนาะแต่ตอนนี้โควิดเริ่มระบาดขึ้นมาเยอะก็อาจารย์ยังไม่เห็นประกาศว่าเขาจะให้สอบออนไลน์อะค่ะก็เดี๋ยวรอทราบเมื่อไหร่อาจารย์จะบอกแล้วกันนะได้ครับผม แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องสอบออนไลน์เดี๋ยวก็ทำได้ค่ะนะจ้ะโอเคค่ะเมื่อกี้มีใครมีคำถามอีกคนนึงครับอาจารย์ตัวการบ้านส่งที่ไหนเหรอครับส่งในลิงก์ course view ไงใน assignment section เหมือนทุกทีที่เราส่งอะค่ะโอเคครับขอบคุณครับนะคะโอเคมันจะมีลิงก์ชื่อ lab 1 control chart อันนี้ที่ควรจะต้องส่งแล้วก็จะอันนี้จะเป็นชื่อ lab 2 PCA อะจ้ะโอเคนะคะโอเคมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ยโอเคเนาะเข้าใจว่าไม่มีละโอเคมีอะไรก็ถามมาทางไลน์ได้นะคะโอเคงั้นวันนี้เราเท่านี้นะคะโอเคสวัสดีจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ